Kardom, pini neli nanglitum aphan Korempi YouTube channel ahin pen isi birta keme nangvanpi do, lasi laso birta keme kopima non nanglitum aphan nangpaklangpo. Lasi video langle aphrang nanglitum la neli YouTube channel pini si kevang chenglang pulote subscribe ik tha. Lapen bell icon along bell ik ra, nanglitum kaiketa neli video ke-upload pen kelang longpiji aphan la bell icon along ta bell ik tha. Lasi non video le puthot cheng ik lonang. Alam abang lalo, ilitum YouTube anuttin ta create lo, account create lo sitame isi akesung dokok. Isi abang lalo, number isi abang ke subscriber abang 1000 subscriber plengnei lapen viewer watch time abang 4000 an plengnangji. Lasi laso kelongdunji aphan ke sungpik, sungpik kali, sung-o an. Itum penang penang amonit atum abang ke chepalongdun thekthe. Lasi isi birta keme non YouTube ason isivet lo. YouTube kopi pule pudet sitame lo. Labang ke non amat ke joike lang, mo lata vanlo pulangte YouTube ason thakthak sungpo tame non amat ke joike lang. Lasi labang kopilo ma keklem nai, same YouTube ason ma lason lo. Laso amen abang ke LTV. Non amat abang ke Play Store along ma longledet tahai a-app abang sitame. Nanglitum la neli video description along link longji, lasi ladak pen le download ik non. Kopima la pulo tangte lake YouTube along koson ma kedo, laso atengsi ladak ta dopo, same to same lo. Option kadokave ke-upload nangji koson ma, content sahai amen ketok nangji lapen description kosonsi tok nangji ma, lahai tame isivet lo. Lasi nanglitum tong lang ik noi koson ma. Application a-logo abang neli nangpaklangpo lapen download noi, keklem nai abang, keklem nai abang mo neli kaprek a-video along abangsi nangpaklang pon kepo. Then neli non abang ke just information nangpaklang chot. Labang ke applications launch det pen sitame 1 month ta avelang. Maximum 2 week lasonsi dolang, 13 arni alom alamsi application ta launch lang. Lasi non abang ke subscriber ta la-an la-an do nangji pupe la direct monetize feed po. Labang ke subscriber la-an nangji, viewer la-an nangji pu non amat abang ke demand avelang, lasi account create noi, nanglitum video upload noi, nanglitum advertise ta vangphitpo. Direct account along wallet along sitame nangklangphitpo. Nanglitum ko-ansi viewer ke-ong ma, ko-ansi pini ma, si halahai hui sitame nangklang lappo. Ko-et hai hui sitame nangklang lappo. Lasi kardom kadokave aphanta, lasi labang klem tha. Nanglitum YouTube along kesung pen kejok, kejok thuji aphan. YouTube ason thakthak nanglitum poisa kadokave sitame kopilo ma kekamai longji aphan. Nanglitum aphan laso birta abang nangvanpilo. A-logo abang ke lahenlo jo, lason thotlo, YouTube pen koson ma thang kacheprek ta avelo. Lasi asapso non abang ke server abang, a-developer abang pini hoi lang bon, la-an ke fast rate ke kali, asapso slow chet lang, tame mo palatum ta developer atum abang klembompo. Mo mepo YouTube ason thakthak. Lasi non pen try dun noi, non abang ke Play Store along abang ke laso application abang longledet lang. Lasi nanglitum direct la link along pen le download ik noi, nanglitum ko klemphit melo. Dei ho, kadokave pada kardom.